Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kasus positif nang terpapar virus corona di Kalimantan Selatan mengalami peningkatan dari sebelumnya. Penambahan pasien positif sebanyak 18 urang ini didominasi klaster perjalanan ke Gowa, Sulawesi Selatan, sehingga jumlah kasus positif di Kalimantan Selatan hingga wayah ini ada sebanyak 76 kasus. Kasus positif nang terpapar virus corona di Kalimantan Selatan mengalami peningkatan dari sebelumnya. Penambahan pasien positif sebanyak 18 orang ini didominasi klaster perjalanan ke Gowa, Sulawesi Selatan. Juru bicara Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media, kamarian Jumat 17 April 2020 memadahakan ada penambahan pasien positif virus corona sebanyak 18 orang. Tiga orang dirawat di RS Ulin Banjarmasin wan di RS Hasan Basri, sedangkan 15 orang lainnya berasal dari klaster perjalanan ke Gowa, Sulawesi Selatan. Sehingga jumlah kasus positif di Kalimantan Selatan hingga wahini sebanyak 76 kasus. Sebanyak 61 kasus di antaranya masih dirawat di rumah sakit rujukan wan isolasi mandiri. Delapan orang sembuh wan tujuh orang meninggal. Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan ini pun menegaskan, wahini rumah sakit nang tercatat merawat pasien positif virus corona adalah RS Ulin Banjarmasin sebanyak 16 pasien, RS Ansari Saleh empat pasien, RS Buyasin dua pasien, RS Abdul Aziz Batola dua pasien, RS Hasan Basri tiga pasien, RS Damanhuri tiga pasien, RS Idaman dua pasien, wan RS Badaruddin dua pasien. Pada hari ini yang terkonfirmasi positif hasil pemeriksaan laboratorium PCR-nya sebanyak 76 kasus, di mana 61 kasus yang dirawat maupun yang diisolasi mandiri, kemudian ada delapan yang sembuh dan tujuh yang meninggal. Oleh karena itu, ada sekitar 18 tambahan kasusnya merupakan klaster dari perjalanan Gowa. Sementara itu, jumlah pasien dalam pengawasan hingga kamarian Jumat 17 April 2020 adalah sebanyak sembilan pasien yang tersebar dirawat di RS Ulin, RS Ansari Saleh, RS Hasan Basri, RS Islam Banjarmasin, wan RS Balangan. Sedangkan jumlah orang dalam pemantauan sebanyak 1.383 orang, meningkat 67 orang dibanding sehari sebelumnya.